Халкъыбызны атын айтдыргъан махтаулу адамлары кёпдюле. Аланы ичинде кючлю спортчу жашларыбыз бла ёхтемленебиз. Эркин тутушну дуниясында атларын алтын харифле бла жаздыргъан жашларыбыз бла иги да бизни миллетибиз махтанады, алагъа къууаннган да этеди. Бир юйдегиден юч чемпион жаш чыкъгъаны уа жюреклени бютюн да бек къууандырады. Темрезлени Науруз, Къурман, Тохтар республиканы атын махтау бла айтдыргъан, Эресей къыралыбызгъа сый келтирген, дуниягъа белгили юч чемпиондула. Биринчи атламларынг къалай эдиле эркин тутушха? Ол 90-чы жылла керти къыйын жылла болгъан элле. Жаш тёлю орамгъа жайылып, жаш тёлюню да, башхала да аманнга да юйретип, кёп аллай бир кесек къалабалыкъла болгъан элле. Ол себепден атам мени да, къарнашларымы да алып, эркин тутушха элтип салып къояды. Ол заманда энди керти акъылыбызда да жокъ эди. А былай не результат болур, башха зат болур деп, былай жангы баргъанлыкъда интересибиз болуп башлады. Биринчи результатланы уже ковёрда ангылагъандан сора мен кесим борьбаны къоюп, бармай къалгъанма деп, мен кесими ол замандан айтыргъа боллукъду, мени жюрегим бла эркин тутуш ол кюнледе байланды. Биринчи кере тутушуугъа биринчи кере уллу къарнашым элтип кёргюзтген эди. Андан сора биргесине тагъыла мен да, гитчем да жюрюп тебиреген эдик. Ол бир экинчи, ючюнчю класс болур эди. Алай башлагъан эдик. Баргъанынгда былай сизничала бармы элле, былай не зат эсингде къалгъан биринчи атламынгдан? Биринчи атламымдан эсимде къалгъаны ол кёбюрек жюрюген сабийле, игирек тутушханла, ала эсимде къалгъан элле, сразу алагъа къарап, алача болургъа, аладан кючлю болургъа уже кёзюм къарай эди ол заманда. Къарнашларым ызындан, мен да аланы ызындан барып къарай башлагъан эдик. Кёп къыйыныбыз кетгенди. Алай а сокъуранмайбыз. Бир кюнню да сокъуранмайбыз. Сюйген жумушубуз бла кюрешгенбиз. Миллетибизни атын айтдыралгъан эсек, республикабызны сыйын кесек кёлтюрелген эсек да, ол да бек уллу сыйгъа санайма. Бу юч къарнаш журтубузну эм ариу жерлерини бири Къарачай шахарда туугъандыла. Гитчеликден миллетлерин сюерге, халкъыбызны ашхы адетлерин билирге сюйген аллай юч жашдыла. Аталары Темрезлени Умарны жашы Исрапил кеси къыйыны бла уруна келеди. Анасы Сюйюнчлени Мудалифни къызы Люба да школда устаз болуп, сабийлеге окъуу-билим берип тургъанды. Спортну бек жаратханларыны тышында да, окъуу-билим алыр жанына да уллу эс бёлгендиле. Ючюсю да школда иги окъуп, баш билимле да алгъандыла. Тохтамайла. Юйде хаман жагъалашханлай, жагъалашханлай, алай этип туралла да, сора бир ары этеме, бери этеме, сагъыш этеме да. Ол сагъатда сора акъылыма, къайдам, быланы бир секциягъа бермесек боллукъ тюлдю деп, ол неме бла элтип Алхазгъа сёлешип, секциягъа ары берген эдик. Вот анда жюрюп, уже бири-бирин тарта, Чынгылгъа Наурузну бердик, андан ол Къурманны тартды, Къурман Тохтарны тартды, бири-бири ызындан алай этип жюрюген элле. Гитче заманларынгда ангылаймы эдинг сен, ма была уллу результатла, жетишимле кёргюзюрюкле деп? Оллай, аллай, кеслерине хоть былай бир неме этерге жюрюселе, хоть бир зат болур деп, ансы энди уллу алай терен кирликле деп да акъылымда жокъ эди. Ну, Аллахха шукур, энди болумларына кёре этдиле. Кеслери былай сюйюп жюрюрге, тырмашып тебирегенлеринде биз да огъай демедик. Ансы былай профессиональный спортха ер акъыл жокъ эди. Кеслери уже былай болгъанларында бара бардыла да. Ма артда билесиз, хорлай келдиле. Андан сора, андан да бек изледиле жюрюрге, алай эте, алай эте. Аякъ да, къол да чыкъгъан, къайдам, не тюрлю затлары да бола эди. Кёзлери синякладан да кетмей эди, жашхан сагъатда. Тие болур эди бирини къолу, бирини аягъы. Тие эди. Артда кеслери Джукъ да тюлдю, биз, къайдам, былай болдунг, алай, къалай боллукъса бу неменг да, неди, кёзюнг да, зат десек, бу джукъ да тюл, биз неме этген да этмейбиз, ачыгъанын да чувствовать этмейбиз, дей элле. Артда ёренчек да болгъан болур эди кесибиз. Бюгюннге дери уллу хорламлары бла къууандыра келген джашларыбыз ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдюле. Ала эркин тутушха джюреклери бла берилген спортчуларыбыздыла. Анга шагъатлыкъ этген мийик спортда джетишимлеридиле. Эм биринчи атламларыбыз бу залда болгъанды, атабыз алыб келгенди Алхазгъа, залгъа, бюгюнча эсимдеди. Джашла, не эте билесиз деб, турникге да миндириб, ма бу джанчыгъында турникле бар элле бизде, былай ортасы бла. Турниклеге да миндириб, ары дери уа атабыз бизни ючюбюзню да то чёртлеуюк джый эдик, то алма, то кертме джый эдик, былай ары къошха чыгъыб тура эдик хаман, аттягъа, аннягъа барыб. Сора чабхан да эте эдик, ойнагъан да эте эдик, джортхан да эте эдик. Сора минебиз да былай талай кере кесибизни да тартабыз. Сора талай кере джерден отжиманияла да этебиз. Аллах Тагъала алай буюргъан болур эди, Алхаз джаратады аны. Да, джашла, сизге джукъ эте билмей турасыз деб тура эдим да, ары-аракъгъа да киригиз деб, ма бу ковёргъа да джыяды бизни. Бери киребиз, бу ковёргъа да киребиз, былайда кувырокла да этебиз, и аны бла биз сюйдюк былайын. Аны бла былайын сюйдюк. Былай, къалай айтайым, былайда ковёрда туугъанча болдукъ. Юретген суратла бар элле. Сора хар бир суратха да къараб, аладан къараб, алагъа эс бёлген эдик биринчи былай, алайдан юренирге. Артдан тренерибиз Алхаз болгъанды юретиб гитчеликден бизге. Спортчуну биринчи атламларындан огъуна уллу хорлам кёргюзюрюк сабий танылады. Юч джашны гитчеликден тутушну сюерге юретген Россия Федерацияны махтаулу тренери Чотчаланы Алхаз да быланы спортха эртдеден илешдириб башлагъанды. Ма бу видео анга шагъатлыкъ этеди. Мен кюрешген джашчыкъла ёсюб келелле. Была да, мен сагъыш этгеннге кёре, Аллах айтса, аладан аман результат кёргюзтмезле деб турама. Аланы ичинде ма бу Темрезланы къарнашчыкъла, Темрезланы Къурман, Науруз, Тохтар деб бек иги къарнашчыкъла. Чыгъышхан да этелле. Кеслерин тутханлары да, воспитаниялары, неслери да бек мийикдеди. Спортда джетишимлерини тышында да юч чемпионну ариу халилери барды. Джаш, къарт бла да кеслерин джюрюте биледиле. Ол шартларын тренерлери да эслегенди. Спортха сюймекликлери, къаджыкъмай кюрешиб тургъанлары, тириликлери, Аллахдан келген кючлери аланы юслеринде барды. Джыгъышыб кетген сагъатда хар бири бирер джерде ишлейле, джашла уже деменгили джашла болуб, деменгили джерлени, тутхан джерлерин баджарыб, бек иги ишлеб, неме этиб айланалла. Науруз аланы ичинде. Наурузну бек эсимдеди. Биринчи келгенде, ол заманда эки смен бола эди да, бир смен эртден бла тренироваться эте эдиле, бирлери после обеда бола эди. Вот, была эртден сменнге тюшген эдиле да, Науруз, Къурман, Тохтар, экинчи джылгъа уже ол кесини весинде лидер болуб, уже эришиулеге барсакъ да, биринчи номерча алай бара эди. Так что Наурузну бек аллындан да башлагъан эдим, ол характерин кёргюзтюб, уже акъырын-акъырын, къайдам, юношаладан молодёжгъа кёчюб, молодёждан взрослый борьбагъа кёчюб, энди молодёжда да тройкагъа кире эди. Взрослыйде основной кёргюзтюб башлагъаны результатланы взрослыйде болгъан эди да. Аллахха шукур, тамам деменгили результатла кёргюзтюб, бу немеде, борьбада, башха спортда да самый немеси, показатель дегенча, самый кючлю результатлары ол заслуженный мастер спорта да, энди Науруз заслуженный мастер спорта да болду. Аны юсюне, къайдам, Кубок мираны талай кере хорлагъан эди. Наурузну джетишимлери Пекин 2008 джыл Олимпиада оюнлада тутушхан. Дунияны юч кере кубогун хорлагъан, Европаны юч кере призёру, эркин тутушдан спортну махтаулу устасы. Къурман, 2000-чи джыл Европаны эмда Россияны эркин тутушдан чемпиону, спортну халкъла арасы устасы. Тохтар, джаш тёлюню арасында дунияны эмда Россияны чемпиону, спортну халкъла арасы устасы. Бир джыл, бир кюн ючюсю да кючлю спортчуланы хорлаб, Мальтада бардырылгъан дунияны кубогунда юч къарнаш да чемпион атха ие болгъан гёджеб джашларыбыз бла айхай да ёхтемленебиз. Гитче заманымдан ма былай керти сыйлы кубокланы ма команда бла бирге Тохтар, мен, азнаур джашла, Альберт, къайдам, кёб барыбыз да, ол кубокну, республиканы кубогун алыб башладыкъ биринчи. Мунча 94-чю джыл хорладыкъ биз, 95-чи джыл биз хорладыкъ, Карачаевскийни командасы, 96-чы джыл, 7-чи джыл и 8-чи джыл. Андан сора биз уже молодёжгъа кёчдюк. Мен, а была энтда юношалада къалдыла, была андан сора да кубокну хорлагъанла. То есть мен была бла бирге где-то бир беш республиканский кубокну хорлагъанма, была, Тохтар бла Къурман, гитчерек элле да бизде, была андан да кёбюрекни хорлагъанла. Андан сора Эресейни кубогун да хорладыкъ и, Аллахха шукур, ма Тохтар да дунияны кубогунда да ючюнчю болду. Аллахха шукур, меннге да хорларгъа Аллах буюрду да, юч кере хорладыкъ дуния кубогун да. Аны айтханым, эм магъаналы, эм игиси, эм къууаннганынг неди десенг да, ол командабызны ичинде хар бири биринчи орун алады да, и хар бирибизге къууанчды ол. Ангылайсыз да, былай. Сора ол барыбызны да къууанчы, былай керти, къалай айтайым, былай керти уллу къууанч бола эди да. Аны былай, къайдам, былай сёзле бла айтырча тюл эди. Бир да иги заманла, бир да кючлю заманла, былай хар сабий, ма, Тохтар, тюз айтаса, керти ётерге керекди ол затны. Къурман, биз билебиз, эркин тутушну дуниясында чемпионат Россияны хорлагъан, ол бек уллу джетишимди. Былай анда хорлагъан кюнюнгден не зат айталлыкъса, кёзюнге не зат кёрюннген эди? Ол эришиуледен эсимде къалгъаны чемпионат России 2000-чи джылда. Ол чемпионат Россияден отбор на чемпионат Европы болгъан эди. Ол эсимдеди. Анда хорлап, андан сора чемпионат Европыгъа кетгенем. Бош заманларында джашла аталары бла бирге къарачай атла бла айланыргъа ёчдюле. Ата-бабабыздан келген ашхы адетлени ариу сакълагъан бла бирге, ёсюп келген тёлюлеге аманат этедиле. Ол затха толу шагъатлыкъды аланы джашауда кеслерин тутханлары, джюрютгенлери да. Атамы аты бар эди, значит, атда постоянно айланыргъа сабийле бек сюелле да. Сора къуру да чабып, атны кёрселе, анга минерге излей элле. Науруз джылдан атлагъан болур эди. Атны бек сюе эди. Сразу минип, атны къашындан къолчукълары бла тутуп, джабышып къала эди. Аны айтханым, была да ючюсю да джыйылып барып, анда ат бла да кататься эте элле, неме эте элле. Вот, аны бла да къалмайын, Старик джарлы бла бирге ол джолда ары этип, бери этип, чабышып, бир-бири бла алай этип, алай этип туруучан элле. Ата бла ананы къолунда юч чемпион кёп затха юреннгендиле. Адамлыкъгъа, адепге, намысха, ишленмекликге, ётгюрлюкге, джигитликге, не къыйын болумдан да чыгъып, хорламгъа учунургъа. Бу сагъатда да атасы Срапил бла аналары Люба аланы кёлтюргенлей турадыла. Экиси да насыплыдыла. Нек десенг, ала юч махтаулу чемпион джашланы атасы бла анасыдыла. Биринчи была немеге баргъанларында, первенство мира бир баргъан эди среди малых народов. Мен Москвада эдим. Москвадан меннге биргеме племянницам бар эди, ол звонить этеди. Сорады да хапар. Ючюбюз да болдукъ чемпионла десе, мен айтама, терс ангылагъан болурмуса, ючюсю да бирден, ну, первенство мирада къалай болуп къалдыла дедим. Огъай, барыбыз да дегендиле деп. Аны бек запомнить этгенем. Сора Наурузну ол биринчи немени къапханында, Ярыгинскийни къапханында, ол да мирча эди да, бек къыйын неме эди. Анга да бек къууаннган эдик. Къалай мурат эте эдигиз, къалай болуп кёрюрюгюз келе эди сиз ма бу юч джашны? И ма Наурузну именно былай халиси да, былай адамла да келишген, кеси аллына, былай адамны да джазыкъсыннган адам эди да. Аны бир врач болса деп кёлюме келген эди, тюзю. Сора андан кеси былай барып, ол спорт бла къалып кетди да, уже профессиональныйге кёчгенде бизни немебиз болмады. Айтырча джугъубуз, кеси кесин определить этди да. Аны бла ол бирлеге уже думать эталмагъан эм, тюзюн. Ала да муну ызындан кетгенлеринде уже кеслери биз оноулу тюз адамла болуп, аманны сюрмегенле, иги бла, игиликни излеген, къайдам, адамгъа да, кесине да тюз атлагъан, тюз джюрюгенле болса деп излей эк. Сыйлы Аллахха минг кере шукур. Биз айтханча, Аллахха шукур, бир кюнню уялтмагъанла бир джерде, сабий заманларында, уллу заманларында, аны бла минг кере деп турабыз шукур Аллахха. Науруз бюгюнлюкде Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутатыды. Ол анда миллет политиканы эмда басманы хакъындан бёлюмню тамадасыды. Науруз миллетни, республиканы джамагъатыны кёп джумушуна джарайды. Спортда мийикликге чыкъгъаныча, ишлеген джууаплы ишин да махтаулу, бет джарыкълы тындырады. Ма бу депутатха сайланнгандан бери, шукур Аллахха, бек иги адамланы ичине тюшгенбиз. Бек иги адамла бла бюгюн кюннге биригип, байланып, республикада миллетибизни, адамларыбызны джумушуна къараргъа кюрешебиз. Былай керти, бу эсибизде къалгъан ковид заман болду. Бир да бек миллет ачыды. Ол заманда, Аллахха шукур, ма бу коллегаларым, биз барыбыз да биригип, былай, тамам керек, не иш бар эсе, ол ишни этейик. Машина бла элтирге керекмиди, чыкъдыкъ, машина бла элтдик. Джыйып, дарманла элтирге керекмиди, кимге, къарадыкъ да, джыйдыкъ да, дарманла элтдик. Былай бек сейир болуп тура эм, ма былай уллу, керти сыйлы адамла, джамагъат, ма алай керти джан аурутуп миллетге, ма алай къымылдагъанларына, былай джюрегибиз да иги болгъан эди. Бюгюн кюнде, шукур Аллахха, ма бу депутатский корпусну ичине хар миллетден да бардыла да, ма былай биригип, бирге тамам иги чапханларына бек бюсюреу этдим. Керти былай юлгю болду. Аны бла къалмай, ол джыллагъа дери да болушуп, къарап этип тургъанбыз. Энди мындан ары да, Аллах айтса, республиканы джамагъатына къолубуздан келгенча болушуп, билек болуп, не тюрлю джаны бла да джан аурутурукъбуз. Юч чемпион Науруз, Къурман, Тохтар бизни республиканы тышында да дуниягъа атлары белгили, Олимпиада оюнланы хорлагъан кючлю спортчула бла да шохлукъ джюрютедиле. Аллай белгили адамла къарачай джашлагъа махтау бергенлери бизни миллетибизге айхай да сыйды. Хотел в первую очередь поблагодарить родителей, которые воспитали столь достойных сыновей своего народа. И также поблагодарить Всевышнего, судьбу за то, что я имею честь быть знакомым с такими достойными братьями, которых я приобрёл и боролся с ними, прошёл весь свой спортивный путь и знаю их со всех сторон, знаю, что это люди слова, люди дела. Братьев Темрезовых я знаю давно. Вместе бывали на сборах, ездили на многих соревнованиях, международных соревнованиях, даже за границу часто ездили. И бывал у них дома, знаю их родителей. Смело могу сказать, что они являются моими братьями. Пока такие ребята есть в Карачаево-Черкесской Республике, только будет процветать. Тохтар, Курман и Науруз оставили большой след в истории вольной борьбы, становясь призёрами и чемпионами на международной арене. Меня всегда восхищало отношение между братьями, как они, два младших брата, относительно ко всем, также большие спортсмены, уважаемые спортсмены, как они относились к своему старшему брату Наурузу, как его слушались, как он давал им советы, и они безукоризненно выполняли то, что им говорил старший брат. Наурузом, Курманом, Тохтаром Темрезовыми мы познакомились благодаря вольной борьбе. Благодаря этому виду спорта мы стали друзьями и до сих пор поддерживаем связь и поддерживаем друг друга. Братьями Темрезовыми я тренировался вместе Мы всегда были на сборах вместе. Тем более мы с Наурузом боролись на Олимпийских играх. Благодаря спорту вот мы имеем много друзей в нашей стране и по всему миру. Науруз, Къурман эмда Тохтар кеслерича сабийлерин да ата журтха, миллетлерине сый келтирирча жашаргъа бюгюнден огъуна юретип башлагъандыла. Ол къой эсенг, юйлеринде да сабийлеге миллет кийимлени кийдиргенлей турадыла. Ана тиллеринден башха тилде да сёлешмейдиле. Ала юйдегилери бла саулай тепсини тёгерегине тизилип, миллетибизни ариу адетлерини юсюнден сабийлеге хапар айтханлай турадыла. Адепли, намыслы таулу жашла бла кёп спортчу жаш шохлукъ жюрютеди. Науруз бла биз бир школда да окъуп, бир дворда да жашап, къайдам, ну, къалай айтайым, бир 30 жыл биргебиз. Ам Науруз бла соревнованияла, юйюбюзден эсе кесибиз ма Алхаз бла атабыз, анабыздан эсе кёп бир-бирледе, айла бла сборла, соревнованиялада кёп тура эдик. Ам ма алай бирге ёсгенбиз бу талай жылны. Наурузну трудолюбие дейбиз да орусча, ол качестволары иги эди барыбыздан да. Биз, къайдам, былай энди болуй эди, арып, бир жанына сирелгенликге, Науруз последний чыгъа эди ковёрдан, биринчи келе эди, ам ма ол качестволары бла талай результат этди, миллетибизни атын айтдырды. Залгъа мен 10-чу классда келгенем. Мен келгенимде уже залда жашла бар эди, уже ма Науруз да бар эди, Тохтар да бар эди, Къурман, Азнаур, Альберт, Шамил, къайдам, ма ол хар ким таныгъан жашла уже тренироваться эте эдиле. Андан сора, къайдам, бирге тренироваться этип башладыкъ, бек кёп жылны тренироваться этдик бирге. Залдан чыкъгъандан сора да бюгюн-бюгече да бир-бирибизни тас этмей, бир-бирибиз бла общаться этип, бир-бирибизни танып, кёрген жерде сый берип, бир-бирибизге обращаться этип, тюбеп турабыз. Къайдам, залда тенг болгъан алай женгил айырылып къалмайды бир-бири бла. Жангы тенгледен эсе ол эски тенгле бек туралла, къайдам, бек татлы, бек иги жашайбыз бюгюн-бюгече да. Бу сагъатда да эртде заманладача Темрезлери тренерлери Алхаз бла тюбешгенлей, шохлукъ жюрютгенлей турадыла. Аны бла къалмай, спортчу тенглери бла байламлылыкъны тас этмей, бирге тюбеп спортха жюрюп башлагъан заманларын, хорламларын, тутушну эсге тюшюргенлей турадыла. Быллай жетишимлеге жетгенлерине ала ата, анагъа, тренерлерине хар къуру да ыразылыкъларын билдиргенлей турадыла. Алхазда энди, тюзюн айтыргъа, былай келгенликге, адамны жюрегинг бла бир аласа. Бир да бек сюйген эдик, бир да бек сыйын кёре эдик. Ол да алай бош тюлдю да, ол аллай адам эди Алхаз. Ма жаш тёлюге, сабийлеге былай ангылата биле эди сёзюн, юрете биле эди. Былай тюлдю, былайды деп айтып, сора биз да аузубузну ачып къарап тура эдик. Тюзю, хар кюн сайын тренировкагъа келирча, тренировкаланы да былай алай эте биле эди. Былай разнообразный, къалай айтайым, тюрлю-тюрлю. Бир кюн оюнчакъ футбол бере эди, бир кюн баскетбол бере эди, бир кюн регби деп бере эди, былай иги немеле бар элле, оюнла бар элле. Былайгъа жюрюгенибизча бир кюнню да сокъуранмагъанбыз. Къайдам, бу къууаннган болмаса. Къууаннган болмаса, сокъураннган, хар эсибизге тюшген сайын да бери сагъышып, даже сагъыш этсек да, борьба бла кюрешмесек, къайдам, бери келгенибизге бек къууанабыз. Сокъураннган бла, сокъураннган да неме этген да этмейбиз. Къууаннган болмаса, хар эр киши, мен ангылагъаннга кёре, хар эр киши бу затны ётерге керекди. Аллахны болушлугъу бла Науруз мында Ярыгинскийде уллу Алиевни да хорлап, Европагъа отбираться этип, Европагъа тюшген эди. Ол заманда бек уллу къууаннган эдик. Хар кёргенинг сайын да къууанып бараса. Сау болсунла, сабийлени да, Аллахха шукур, халлери бир да аламат, бир да ашхы халлери болгъан сабийле болгъанла. И къалай айтайым, мен аланы ол замандача, сабий заманчыкъларындача кёргюзтюп эркелетген да этеме. Но бусагъатда уже, кесинг айтханлай, къарнашларымча ёсген да этгенле, башха джаны бла, къайдам, не бла болушайыкъ, не бла къарайыкъ, Алхаз, не этейик деп, ол затны да унутмайла, хар тюбегенлери сайын, и керек заманда болушхан да этерикле, болушхан да этелле. Аллахха шукур, барысына да бек уллу разыма, бек уллу къууанама, ма былай иги джашла болуп ёсгенлерине. Спортну тамам кемсиз сюйген юч къарнаш кеслери билген эркин тутушну юсю бла лагъымланы джаш тёлюге билдиргенлей турадыла. Ала республиканы шахарларында, эллеринде мастер-класс кёргюзгенлей турадыла. Хар баргъан джерлеринде алагъа джылы тюбейдиле. Гитче джашчыкъла спортда биринчи атламла этген тутушуучула Науруз, Къурман, Тохтаргъа къарап, алагъа ушаргъа тырмашадыла. Не ючюн десенг, ала ангылайдыла: ала миллетибизни юлгюлю юч джашыдыла. Мени керти да джашаууму иги немеди, заманларын бу эркин тутушда керти былай разы болуп бергениме да, къалай айтайым, бир да бек къууанама, хаман эсибизге да тюшеди. Талай джыл болады, былай соревнованиягъа да барып, эришиулеге барып джыгъышмагъаныбызгъа. Былай джаш тёлюге барып, хаман поддержать этип, мастер-классла этип, айланып турабыз да, къарнашларым да, тенглерим да. Сора былай кесим да бир-бирде чыгъып, джыгъышып къалырым келип турады. Бюгюн да, бюгече да. Сора аны ючюн айта болурла, былай джюрек къарт болмайды деп. Кесибизни кюрешгенибизни тышында бек разыма кесибизни устазыбызгъа, атама, анама. Бир да кёп адамны къыйыны киргенди бизге. Айтама да, сау болсунла, ма былай хар заманда да джашла бирге бизге кюрешип тургъанла. Аны тышындан уллу джашла, къуллукъда ишлеген адамла ол заманда. Кесибиз кюрешип тургъанны тышында мен атама, анама, тренериме, бизге къыйыны кирген джашлагъа, бизге къыйыны кирген къуллукъчулагъа, барысына разылыгъымы билдиреме. Уллу миллетимде, ёхтем джигит миллетимде кёп адамны ма былай къыйыны барды да, барысына да бек разыма, барысына да. Аллахха шукур, бюгюн ма сау бол дейме, ма былай бизни хаман тутуп, биз да аланы къууандырып тургъаныбызгъа шукур Аллахха минг кере. Атама да, анама да, тренериме да уллу сау бол айтама. Бу джетишимлеге дери джетгенибизге, кюрешгенибизге да бек уллу сау бол дейме. Джаш тёлюге да Аллах айтып, кюрешип, муратларына джетип, ол биз, мен джетмеген джерге да джетерча Аллах алай насып берсин. Джаш тёлюге айтырым, эринмей кюрешсинле, эринмей кюрешсинле, башлагъан джумушларын артына дери бардырсынла. Джаш тёлюге айтырым, башлагъан джумушларын эринмей артына дери бардырып, сюйген джумушлары бла, сюйюп кеслери, спортну сюйюп кюрешселе, результат боллукъду. Джашауда тюз атлагъан, адеп-намысны тутхан, кимге да игиликлерин джукъдургъан, ата джуртларын, республикаларын, миллетлерин сюйген адамладыла бу юч кёджеп. Науруз, Къурман, Тохтар — дуния башына айтылгъан юч тулпар. Миллетиме махтау келтиредиле, аны атын мийик таугъа джетдиредиле.